Zluzowana, zobacz, jak tamta jest zluzowana. Nie widzisz, tamta jest zluzowana, on pierwszą ciągnie, co nie gadasz. Teraz. Jak? Cały czas. Mówiłem, że zobacz, jak jest zluzowany. Mówiłem, że ma pierwszą. A teraz on tylko podciągnie. Zablokuje. Żeby mu nie uciekł. A ciągnie pierwszą cały czas. Zobacz jak. Nie, za chwilę. Zobacz. Za chwilę akurat. Druga jest luźna. Tylko dla bezpieczeństwa druga jest. Teraz zablokuje, dalej pierwszą ciągnie. Ciągnij, ciągnij. Jest, ciągnij, ciągnij. O. Thank you.